Sir, naimbag nga oras mo, mapadayawan tayo sir iti JCQ Online TV channel nga umay makisal sarita kanyam sir gapuanan na taada iti napintas nga maiya padanon tayo karagitay kalugaran tayo dito Kabugaw at the same time iti Cebu Bukel nga Ilocos Sur ken iti intermente nga pagilya na Pilipinas. So sir, kabilang or karaman ti Kabugaw Ilocos Sur detoy kababaknangan nga municipalities iti pagilian na Pilipinas sa ada iti 3.81 billion pesos sir nga asset tayo. So mabaling nga ilawlawag tayo sir tapno di kasakit ad-adda nga maamuan dagiti taga Kabugaw Ilocos Sur. When it comes to kadata nga status, talaga thankful kamat nga na-recognize data. Honestly, di damo kasla uray siya nakigtutak. Kusano tayo nga imabuti kas nga number of assets pero looking at it over the years gamin iti Kabugaw apart from dagitoy na duma-duma nga programa, dama lat dagitoy makungkuna nga investment nga pangipapapanan ti LGU, dagitoy resources iti munisipyo. For example, dagita infra, ken kastamit dagita revenue and self-sustaining enterprises like data Camposanto, the public market, ure dagitoy daduma nga infra tayo nga sa iti barangay, nakanagan gamin iti LGU dagita. So may nayon lat nga property ti LGU so no ti halaga na dayjay sumat iti may nayon ka dayjay net worth ti munisipyo. So sir kayat nga sawan sir ket ti pagkabanan iti Kabugaw ket talaga nga mabambantayan at the same time mabrang nasaya at digitay talaga nga pagingkaman iti lugar tayo. So when it comes to DJ kasapulan kami niti bumarangay ken kasama di naturally di entero nga ili ti ag-invest nga umuna na is always the local government unit. Ay kabil tayo nga DJ resources tayo, ipatadder tayo nam syempre kahit kulat nga nakanagan iti LGU. Nakanagan ti local government, tatno di kasta nadardaras lang ma-maintain, nadardaras lang mapunduan, kaya nadardaras lang ma-manage. Tatno hanga masaysayang laki di dato'y resources tayo. And I'm pretty sure nga dato'y management tayo ti local government unit ka isumalat ti makita nga effective tano di kasta most usarma lang dagito nga resources para ken DJ intended purpose na. Ken may sa sir very supportive dagiti ada iti pagpanday linteg iti Kabugaw gapuanan nata no kastoy nga banag sir ket talagang dayto iti may sakitain iti biyang ti Commission on Audit. I'd like to thank especially the Commission on Audit. They also serve as the partner ti LGU. Tano di kasta, no daman dagi expenditures nga ubrante may sa nga gobyerno lokal, isuda malang iti mang-guide kanyami tano di kasta, nasaysayat malang iti implementation. Hangkam nga kam kamalipulos nga makahingi mat iti advice kanyada, tatno di kasta, nalinlinis malat iti panag-implement tayo iti na duma-duma nga proyekto ken programa dito. So sir, kid daw tayo sir dagiti taga Kabugaw, kang rona na dagiti makikooperar at the same time ti panang tultulong da iti liderato yu sir tapno di kasakit ad-adapay nga ngumato daytoy naalata yung pamadayo tayo. Kada kiti kakailyak syempre agyaman nakkanyayo amin ta no di kasta ang posible datoy nga achievement tayo no hanyo man lang nga ibagbaga dagiti usto nga kasapulan tayo. Amin nga programs and projects nga dakay man lang iti nagapuanan na hingas tamet iti tobacco farmers number one nga source tayo when it comes to kadagitoy funding ti na duma-duma nga programa. Tayo suda matimang papasangpat ti RA 7171 ket. Namnamaan dalat ta DJ tulong iti gobyerno lokal tano di kasta pumigsamanan iti industriya ti tabako. Very supportive tayo sa sir iti biyang ti National Tobacco Administration ket tuloy-tuloy iti imay da coordinate kada kayo at the same time dagiti naduma-duma nga leaders and of course group of farmers iti tobacco. At the DJ integrated farming and other income generating program TNTA it was accompanied by TMI and ULPI ngayon tugod na dagitoy tobacco farmers damat dagita naka contract growing kanyada tando di kasta mapagsasaritaan manan no DJ may provide iti TMI or ULPI to their farmers ken kastamit iti NTA ken iti LGU tando di kasta awan ti masayang implements mo na resources tayo. Hangag doble-doble DJ maitutod ti farmer, tatno awan tumat lang iti makungkuna nga ay agilaklako ti extra nga ganagan na or extra nga foliar na
itad milat ta DJ kwan rebeng kasapulan na tatno mas efficient tatno at aduma na niti matulungan tayo. Ta DJ nga ti makikita mi nga problema ti sistema when it comes to ti farming dito eh. And i-account time at data, natural disaster, didigra. Pagplan-plan wan mi ti amin namin tano di kasa nasay at lahat ti biyag iti Manalon nga itad mi ti amin nga implements tano awan pulos ti gastusan da tapno maengganyo damat nga subli ti kagtaptabako. Sir, mano nga ektarya wano nalawa ba sir iti mulmulaan dagiti tobacco farmers so no daytoy kadi iti maysa nga kangrunaan nga obra and the after ti panagmula iti pagay. Well, yes, when it comes to dito, overall nga area iti tobacco ti Kabuga, kung madama pa lang nga ifa-finalize tayo hanggang magkait nga ag-preempt kaya hopefully na nga to ti basa da GNTA nga dakkel lagpay so dito hektarya no amok nga dakkel ti hektarya ti Kabugaw. Sapay ko mata DJ nga nagtutuli lahat na digiti tobacco farmers yan. One way na maengganyo tayo maisudas, syempre libre aming para kanyada.